Le ministère de l'Éducation, l'Enseignement supérieur, la Science et la Technologie, le ministère des Arts et du Patrimoine culturel, la Mauritius Film Development Corporation, la MBC, SBM, MHC, pe prezant zot deziem edision Interprimaire Short Film Competition 2023 lor tem Respe. Zordi, zot pou gagn lokazion get film P25, San respe, pena lavenir, par lekol Souillac RCA. Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souke, souke. Shake your hips and roule, roule. Chéri, ki to pe fer? Mo pe fer mwa bel, nou pa pou al restoran taler la? Ayo babe, sorry, mo fatige ek travay zordi. Siteple, nou kapav al enn lot zour? Ok, pa grav, babe. Ouf, dir anfin termine. Deza ena boutey lor latab la. To anvi akonpagn mwa pou enn ti drink? Ah, me biensir. Ale, al dan salon. Rony, ale, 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 al fer devwar, al fer devwar. Ayo, sa fer devwar la. Ki to anvi bwar, enn ti whisky ouswa enn divin? Enn divin plito. Mama. Wi, Ron. To kapav ed mwa fer mo bann devwar? Ayo, Rony, mama, papa pe bwar enn ti lasante la. Demin kan to al lekol, touzour to bann kamarad ed twa. Mo pa kapav vinn al aprann liniversite, pa montre zanfan primer lir kanmem. Ah, be wi, to ena rezon. Rony, be si to mama pou ed twa, to profeser ki pou fer li? Met tintir dan klas, to profeser ki bizin fer twa aprann. Lese, les sa devwar la, vini asize, mo donn twa enn zafer to bwar, to isi. Ayo, mo bizin prepar peti dezene pou Rony la. Les mo dir li mo pou gagn kol inportan. Rony? Ron? Wi, mama. Vini, baba. Baba, to pou kapav prepar to peti dezene ek dezene, silteple? Mama ena enn kol inportan pou resevwar la. Ayo, mama, silteple, pou enn fwa. Non, Rony, mo pe pann ape selman. Alo, wi. Wi, atann enn ti moman. La, Rony, latab ena to frit ek to burger. Ramas enn kou, silteple. Wi, wi, to bien? Wi, to bien, twa? Korek? E nou, kouma va pran peti dezene? Si, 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 pou bien rapid. Ale, bye! Bye, Rony! E, vini ar mwa laboutik enn kout. E, Rony pou gagn tan pou al lekol la. Ale, mo pa'nn resi pran peti dezene. Vre? Wi, kifer, twa to'nn resi pran? Mwa wi, gramatin boner, mo mama inn prepar mo peti dezene. Anplis, li kit mwa kot vwazinn laba osi, mo'nn gagn manze. Ki ete, kot vwazinn? Mo pena toutou, se mo ena krot devan mo laport. Atann, nou pou kone la. Wi, kifer to pa kot vwazinn twa? Non, zot move. Apre isi, zot pov, zot. Fode pa to koz koumsa, Rony, mwa osi mo pov. To'nn bles mwa, parski zordi mo ena kamarad atann mwa bay. Bonzour, madam. Bonzour, bann zanfan, ki manier? Bien, mersi. Sa enn kopi mo garson. Biensir. Ou kapav donn mwa enn sandwich, silvouple? Biensir, mo garson. Mersi. Vini. Orevwar, madam. Donn mwa sa gato la. Bonzour, garson. Donn mwa sa gato la. Bonzour, pa dir nek donn mwa sa gato la. Donn mwa sa gato la, ou pe tard mwa la. Ok, mo donn twa. Orevwar. Extra sa bann zanfan zordi zour la. Mo sagrin zot mama, papa. Mo sir zot mem pa kone kouma zot zanfan ete lor sime. Wi, pa fasil sa. Zot pena manier, zot mank respe. Wi, selman sa garson la, plizier fwa mo'nn trouv li. Toultan kan li rant dan laboutik, pena ni bonzour ni mersi, mo dir ou. Hein, ou kone? Wi, li res par la mem. Mo konn so bann paran osi. Bann swadizan ena kaz, zot ris, me kot gete nek pe lager ar vwazin. Respe pou lezot zot pena. Ki ou pou dir? Zordi zour, ou kapav ena larzan, me si ou pena manier ek respe, li enn gaspiyaz. Nou sosiete pe al koule. Wi, ou ena rezon. Selman ladan, paran ena enn gran rol pou zwe. Lontan, ou ti gagn letan fer koumsa? Enn regar ou mama, papa get ou mem ase. Li malere manier nou sosiete pe ale. Anfin, nou gard lespwar lor bann seki fer bon la. Bonzour. Bonzour, madam. Bonzour. Sa va? Wi, dan lekol? Wi. Pas enn bonn zourne. Ayo, leson fi. Ramas sa salte la enn fwa. Bonzour, mo garson. Wi, pe balie mem la. Ramas sa salte la enn fwa, ou pe tard mwa la. Ki koumsa to pou koze la, garson? Enn manier pou to koze gran dimoun sa? Anplis, to pa konn servi poubel. E ale do, be to travay mem sa. Zot ziz dimoun dapre zot pos travay. Sa bann zanfan zordi zour la, pa fasil ar zot sa. Wi, tou kalite zanfan ena aster, gramer. Sa garson la inn koz bien ek sa madam lot kote sime la. Kapav akoz li abiy bien ek li paret enn dimoun ena ledikasion. Mwa, akoz pe ramas salte, vedir mo pena ledikasion? Koumadir enn vorien? Mwa osi mo'nn al lekol. Zame dir sa, mo garson. Tou dimoun ena so linportans. Bizin respekte tou dimoun parey. Pa ti bizin koze dan nou lepok. Paran gete ase. Kone ou pou gagn ou manze pli tar. Respe ek manier ti enn gran zafer sa, li ti koumadir enn bizou pou nou paran sa. Wi, ou ena rezon, gramer. Ou kone, gramer, mo mama, mo papa touletan ti dir, respe, nou kiltiv li sa. Li dan nou sa. Pa kapav aste sa. Respe, li koumans par oumem avan. Par respekte oumem, lerla nou pou kapav respekte lezot. Mo garson, li bien tris kan ou trouv sa bann zenes la pe perdi sa valer ki apel respe la. Kouma ou'nn montre mwa respe, ou dir mwa ou. Aster bann zenn dir tou dimoun twa. Kouraz, gramer. Bye. Se pa Rony sa? Wi, li mem sa, dan grad 6. Petet kouma li pe avoy gro sa disien la. Ki arive? Hey, Rony, tu fais quoi là? Non, rien, miss. To pa ti pe avoy gro sa disien la, la? Non, mo pa ti pe fer sa, mwa, miss. Si, nou trouv pa. Ki sa miss la pe koz manti alor? Nou bizin pa maltret bann zanimo, garson. Nou bizin respekte bann zanimo. Zot osi, zot ena lavi. Ale, depes twa, laklos pre pou sone. Li fer inpe move mem, sa garson la. Wi, koumsa mem li ete. Dan klas osi, li pa respekte personn. Fouf, toulezour bizin ena rapor ar li. Anfin, respe se enn valer ki pe perdi avek sa bann zenn la. Ena enn ti marmit, enn ti... Eh, zot, get Rony vini, vini. Eh, zot, pa zot, li gramatin, li bles mwa. Ki vre? Wi. Vre sa? Eh, zot, pa ale. Pa ale, bann la. Eh, Jada, get mo sak dan klas, to vini. Eh, Rony, nou zwe boul lor laplenn. Eh, be gramatin, Misie Patrick pa pou donn boul. Eh, ki zot pe koze? Gete kouma mo fer mazik la. Tchou! Donn boul la, nou tou zwe lor laplenn zordi. E ou la, garson, koumsa ou pou koze? San mem dir bonzour, silvouple, misie, nanye? Non, non, pa pou done. Parski ou bizin enn manier, garson, konm enn gran personn. Be wi, mo pou al inform metres lekol la. Bann la pa pe rod donn boul la. Wi, pe pros moral. Sinon, Rony, kot to ti ale pandan wikenn? Mwa, mo ti al lapriyer. Ki ete? Lapriyer? To pa ti al promne tousala, twa? Non, mo ti al lapriyer. Parski touletan mo paran inn dir mwa nou bizin ena respe pou nou krwayans, parski Die ki ed nou. Mwa osi mo al lapriyer. Mwa osi parey. Mwa, mo pa kontan ale, me mo paran fors mwa. Eh, ki zot pe koze? Mwa, mo ti al Bagatelle, al get fim Avengers 3 2, silvouple. Rony, Rony, pa zwe ar zot. Ek nou, pena sime, pa begne. Lor la to santi pi pe rod vinn zwe ek nou. Eh, Rony, to bizin pa dir li sa. To bizin ena respe pou to bann kamarad. Vremem, Rony, pa bon, to'nn bles li. To move, Rony, akoz samem gramatin rienk dir to'nn bles li. Ale, depi zordi, nou arete zwe ek twa. Eh, vremem, mo ti bizin pa fer sa. Bonjour les enfants. Bonjour. Comment allez-vous ce matin ? Bien, merci, et vous ? Moi, je vais très bien. Alors, comme vous savez, demain, on aura notre Family Day. Alors, je compte sur vous pour ki zot konport zot bien. Je peux compter sur vous ? Oui. Alors maintenant, on va se recueillir pour prier. Baissez la tête Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mon Dieu, Mon Dieu, nous t'offrons nous t'offrons cette journée. cette journée. Aide-nous Aide-nous à bien travailler à bien travailler en classe. en classe. Maintenant, on va prier pour notre pays. Les deux mains aux côtés, on va chanter l'hymne national. Un, deux. Eh, Ronnie, aret fer sa. Ase! Ronnie, depi taler la mo pe get twa la, sa bann manier ki to pe fer la. Nanye, mo pa pe fer nanye, mwa, Miss. Ah, to pa pe fer nanye, pa savedir kan mo pa dir twa nanye, savedir to kontigne to bann betiz. Zanfan, fer bann betiz pandan lim nasional, se enn ofans. Se enn mank de respe anver nou bann gran dimoun ki'nn fer boukou zefor pou ki nou gagn lindepandans. Apartir zordi, mo le ki zot sanz zot konportman, sirtou pandan lapriyer ek lim nasional. Nou bizin fier nou pei e ki nou viv lib dan enn pei demokratik. Sinon, Cheyenne, ki to'nn amenn pou manze zordi? Mwa, dipen pou twa. Mwa, enn bon burger, sa ena spesial, ena so chips tou. Top sa. Me ki to krwar twa, mo manz bon manze mem mwa. Eh, eh, get Ronnie ki pe fer ar Bastien. Eh wi, pardon. Eh, asiz twa, Ronnie. Ronnie, Ronnie, asiz twa, mo dir Miss, hein. Li bon pou li. Jérémy, Jérémy, get ki Ronnie fer Bastien laba. Ki li pe fer? Mo ti anvi kone ki bon meni to'nn amenn pou manze zordi. Mwa, dipen sardinn avek enn tigit fri avek bwi. Ki ete? Dipen sardinn? Kot mwa, toutou ki manz sa. Miss, Miss, get Ronnie ki pe fer ar Bastien. Ronnie, ki pe ariv twa? Nanye. To fini manze? Wi. Me kifer to pe degoute? Parski mo ti anvi degoute. Ah bon, koumsa to koz ar mwa la? Asiz twa, degaze. Avoye mo dir twa. Pa konn ena laspe plore. Ki pe ariv twa, mo garson, kifer to pe plore? Ronnie, ki ou problem? Kifer ou pe bouf enn manze Bastien? Be Miss, li pe manz dipen sardinn, kot mwa, tou ki manz sa. Pa koz koumsa. Ronnie, apel sa manze sa. Nou bizin respekte manze tou nou bann kamarad. Ekout mwa bien, bann zanfan. Lontan, nou bann granparan ti pe manz sa bann kalite manze la, parski zot lavi pa ti fasil. E sa bann manze la ti pe ed zot pou zot kapav travay dir. E sa ti pe gard zot an bonn sante. Nou bizin respekte manze tou nou bann kamarad. Pa ti ena burger, pa ti ena nuggets, ti pe manz maniok, friyapin, gramatin, tanto. Al demann zot bann granparan kouma zot ti pe fer e kouma zot ti pe respekte tou manze. Bann zanfan, nou bizin respekte tou dimoun, ki li swa lanvironnman, zanimo, nou krwayans, ki nou al tanp, legliz, moske ou pagod. Bann zanfan, nou pa vinn lekol zis pou lir ek ekrir. Nou aprann bann bon manier osi. Alor, nou bizin respekte tou nou bann kamarad. Tou sa pou ed nou pou vinn enn bon dimoun, koumsa nou ena nou plas dan lasosiete. To bizin respekte to lanvironnman, zanimo ek to krwayans. To bizin zanti anver lezot. Eh, ouf. Eh, vremem pa bon seki mo'nn fer la. Pardonn mwa, Miss, pou seki mo'nn fer yer. Ronnie, ki ou pe dir? Bizin koz pli for. Pardon, Miss. Ronnie, ou bizin demann pardon Bastien avek tou bann kamarad ki ou'nn ofanse. Pardon, Bastien. Respe. Les mo explik ou inpe. Respe, se enn kestion mantalite. Mark e garde seki ou seme, samem ou pou rekolte. Kone kisannla ou frekante pou ki dime ou pa lake. Respe lanvironnman, vwazinaz, lantouraz, sa li koumans depi enn zenn az. To kapav dir to kontan to zami, to fami, sa li reflekte lor ki manier to tret li. Respe to langaz, to lekor, samem pli presie ki lor. Fer komeraz ek servi move langaz, sa li pa enn badinaz. Mezir to parol, pa koz ninport kan pena rol. Seki to dir, li res dan souvenir, sa li kapav amer ek li mari dir. Napa fer dimoun vers larm disan, ek pa bliye sak lamontan ena so desandan. Sinon dime, to mem to lavi kapav vinn enn martir. Parski san respe, pena lavenir. Pou vot pou sa film la, pou Interprimaire, tape film espas P kod di film e avoy lor 84 84 pou MyT, 87 78 pou Emtel, 83 83 pou Chili. Zot ena 7 zour pou vot pou sa film la. Bonn sans a tous!